аьлар из къаракъ Дала вӀашагӀкхийтта. Пайхамар дезал диллад салаватах. АлхьамдулиллахӀ оалаш Далла хоастам барах, астагӀфируллахӀ оалаш Даьлагара гешт дар дехарах. Вай даь чехка зикрах, дегӀа тӀехьа хьатӀара бага дӀаяхийтача хозача Ӏанарах, ладийгӀа гӀараш ладувгӀарах. ХӀокху бахьан долаш Даьла, Даьла Элча, вай устаз раьза хургволаш, вай еш дикача Ӏамалах, Ӏибадатах Дала вӀашта бенна маьл, Дала вӀашта балара тара хьалха, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала варжавай тӀахьош Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара, вай устаза хьажийна. Даьла Элчане устаза тӀа хоттабенна хьабола цӀена шоай товреш, пайхамара асхьабаш тӀера даьржаш. Даьла Элчане устаза кхы хаттаме тӀера бакъ аьнна дӀаваха вай бусалба. Муса, Даьла деза цун сина совгӀат. Цун тӀера сагӀа долаш мукъан да аз воацу. Цун дена, нанна, вежарий, йижарий, тӀера дӀаваха сагӀа ахар диканега сале, сале магой дарий сина. Даьла Элчане вай устаза лейла барна кхоачаш болча баркалча, вай устаза хьажийна болча. Оаш балара тара вай балар вазе воккха хинна волча Дала беркате де, луре де, къоабал де, Дала мехту вай муслимаш. Дала вале Дала, Ӏаси вале Дала, Ӏас къаму. Бале веце, Ӏаси веце, даржал ахча, а мукъа сов воккха. Ший шорта хинна бола къахетам, Элчан шафаӀат. Устаз беркат, Къуръан, иман, шайх хозал цун цига кхоачаш. Дала къахетамца вай бусалба вешал болба. Цун тӀа дӀадала дезаш вай болба. Цун тӀа нийсса вошал дерел вай долба. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا يا ربنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.